Poeta revolucionario en 1975 con el título ¿Cómo moveré la sayata bailaita? Itatenki amasu Mois Volmida atau anuan tiang kata Pamuli sayatan Itatenki akasan atau lakon tahu usiatan dia Itatenki abokon rayone Oko serben nelaran domin Mohaboku rayone Itatenki anorin Itanya povo pensa maki exploração Itatenki amosu ela Volmida usilai nebe pita amik maane Itatenki arau tahu nutonan sirang opresal kolonial Itatenki akilan walian pagkasebe katan pamo mabere pamo timor lasay panatan bay maida lasay panatan bay maida Obrigado, Padre.